Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Sieg. Grandios, das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box.